Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti agasawa, aginnayat ken agpinnatagda, tapno naragsak ti pamilyada. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Imong, anya pa lang dararamidem ngay. Mapan kagluton ata mabisin akon. Mabit lang bakit? Aginanak pa mo ta. Napanuga ka nagbagkat iti kamuti anapang kuin lakaw? Unay matdaytan ak kinabayag ti panaginanam. Ha? Bisinumot ti tao. Apay no si kang aminan ti mapanaglutaw? Anya ti kinunam. Ulitom man. Awan bakit? Ti kunak, mapaanak kon aglutaw. Tadyak kahit mabisinan ka. Aggunay ka nga ruden Anya pa lang ti ururayim ngay. Ay uwen, mapaanak kon bakit? Agdinabag dito'y lugar tayo, ti saan anasaya at atratom iti asawam. Ay na, apal dala ang kanyak dayta, nanang. Saan da ngamin amaaramid kadag iti asawa dati kas iti aramidak iti asawa? Wan ngam saan mo't anain kalintagan ti aramidam. Awan to pa reklamo ti asawak. Da kayon tulakit din ti agreklamo. Apay apag problema andak, Ay, syempre, anak ka. Iso arumbang laang nga isuro ka iti nasaya at nga aramid. Ay nanang, saan akon nga ubing? Addan bukod ko apanunot. Iso asaanan anas ka na bagbagandak? Anya? Ulitak manan nga ibaga, nanang. Awan dakas nga aramidak. Dento pa'y agreklamo ti asawak. Da kayon tokit din ti agreklamo. Sikat ti aglaba ita alakay. Maday ti bagbageg. Ni, apay manan aya. Anya nga minti nararamid mo? Awan mo tinararamid ko. Nasakit nga rod ti bagbageg. Hala. Siya akong ti mapanaglaba ta ginanaka. Total. Awan pa imot aramidok iji bangkag ita. Ay, agyaman alakay. Ay, talaga nagsingput ka kanyak. Kirwin bakit? Ay ayatan ka nga ron. Alang nga rodin aggunay kan. Inka aglaban kat nay. Umaldawan. Irwar mo nga rodin na dagiti labaak. Sikan ati mapanmangala. Kit-kita man nakailad ti tao. Ibaon nakpaila ang mat. Sige. Siya man lati mapanmangalan. Ay, unay na nakaw. Si kaman ay ti aglablaba. Madingamin ti rik na ti asawak. Kahit talaga mo't ama di ti bagina. Ita man, gapo iti kinasadot na. Dumakdakilan dagiti bilbil na. Kada kayo ngit tatang. Nasakit ka no ti bagbagina. Kasano asaan nga agsakit ti bagbagina kay gawa mo exercise na. Bayan yun, kabailak mo ti aglabakay. Ay, kawang pa'y panagisakit mo ti asawam gen ka. Di lamasyan makeng ka. Bayan yung aro din tatang. Ay ayatik ti asawa. Iso bay aklatan. Nakasta ako nana. Sakit ti bagbagina. Ay, awan na. Sika ti kakaasay no kasta anak ka. Apo, nalpasan tilabam paray. Uwin pare. Isampay ko latoy linaba akon. Awisan ka kumakot. Sa dinaw? Inta ginom. Ay, isos. Awan mo igam ko akwarta. Ada ka ni commander ti kwarta may. Sana problema day ta pare. Siyak ti makamu. Ay, uwan nga ron da. Uray na mga ron. Ibalay-bay ko pa'y daytoy. Sa atan tumapan. Sana kung ngagpakada ka ni commander. Ta sigura daw. Di nak mo lapalubusan. Alang nga pare. Idaras mo ti agibalay-bay. Apay ngay. Aldawan. Ngam di mo't la agawidan ni imong. Saan pa'y nga taan alpas ang naglaba? Ay, sapay mabisin akon. Rumwarak man takitaag. Amangan mat no addaditan nga gibalbalay-bay iti linabaan na.
Naglabamot gaya man. Kan nakasampay pa yan. Angam, apay ngay nga awan mo't ditoy. Ay, sa dino nga ta, tinapanan na. Ay no, ay, makapasuron talaga. Di pa'y nagluto ng pimanaw kit din. Ay, makaraman kanyak day dyan nga imong, apaman asumang paut. Nanang, saan nyo lang nakita ti asawa? Ay, nagloko kan. Apay adamagam kanyak ti asawam. Kaya't ko asawan. Saan nyo lang nakita no limabas dito balayo? Saan mat? Apay ay akasla na pudot manan ti ulom. Pimanaw nga ron ni imong, asaan ang nagpakada? Ang mga no nakaturog ka manan iso asaan ang nagpakada. Sa anak ang naturog, nanang. Urayak ang makalaba. Ang nakalaba gaya man. Kan nakabalaybay pa yan. Ang awan matan. Pimanaw latan adi nagpakada. Nakalabamot gaya man. Anya pa'y laang ay ati problema. Saan pa'y nga ron ang nagluto iti kanan, May? Kat, desi kan ati agluto. Naimimas nga ron ti luto ti asawak, nanang. Ay kat sursurwamot nga min ti agluto Nanang, talento ti panagluto. Saan ko alin niya ti agluto? Awan talentok iti panagluto. Kat anya ko mga ruti talintom, mangan. Nagalas mo't daytan nga ibagbagayo, nanang. Siyak ti anak yo. Ngam apay ngay akasla ti asawak ti kampiyan yo. Ay naanak ko, kasla awan panagayat kan panangipatag mo iti asawam. Laglagi pam daytoy nga ibaga keng kawan. Ti agasawa, aginayat kan agpinnatagda, tapno naragsak ti pamilyada. Nalawag, naawa atam, litay. Bakit? Ata akon. Tarupam! Ano ka, bakit? Apay nga tapis ka ngay. Sa dino tinagdapuam, ha? Ako inawis na ni parik nga umara na ginom. Kat, apay nga rod, asaan ka nagpakada kanyak? Una ta, mukha di nagpalubusan. Amumot gayam adi ka palubusan. Ngam apay anapan ka pay laang. Kaputa kaya't kumati uminom, bakit? Sagpaminsan mo lang aginumak. Awanan ka itibain? Ha, ikan ka iti pagnakmam? Tapno saan mo nga ulitan ti aginom? Anay ko! Anay, bakit? Uston. Suray. Pakawanan na ko. Jakton ulitan. Mabit lang, pare. Apay? Ay, no, awisin na ngagsyat. Jakon sumuraw. Saan ka nga awisan? Apay akas namat tantirupam. Limitam pa'y timatam. Basol mo No, apay ngay. Anya ngay tinakabasbasulak. No, di nak inawis nga ginom. Awan ko maday to, Kayat mo asawan. Aramid manan ni bakit mo dayto? Uwan. Nalaos ti pungtot na. Hindi nabarte ka kasi mangpait. Ay, unay kan pare. Sika ti lalaki. Ngam sika kay din ti bugbugan ni bakit mo. Ipalpalubos mo akas tatar aramidan ni bakit mo kun ka. Una tabasol ko, mate. Ay, sus pare. Nasingpot ka unay. Abuswan na ka ni bakit mo, nukas na lang. Apay, kabutang mo ni bakit mo. Apay, napigpig saya ni bakit mo ngam sika. Ay, napigpig sa ka. Oh, malagayam. Para manamit maminsan. Tapno saan na kanton akab-kabilan. Nungay panawan na. Kat, anya kumangay no panawan na ka. Amo matagluto iti ka nang. Si kapay ti para laba. Anya ngay ti serbi ni bakit mo kan ka. Isukat ti saan nga agbiag ano awan ka. Ay, wanan niya. Ay sus, pare. Saan ka kumadurugan iti aramidam? Ngam kakaasi ka iti pampamayan ni bakit mo. Bayan paray. Ano usak pa ilan ni bakit ko aging ga akabailak.
Ang ulitin na pa'y timang kabil kanyak. Ay, aramida kaon, ti bagbagam. Rumbang lang nga ikamit iti pagnakman na, pare. Ay, umadan ni manan, ti panag-aape, ti kamute, manakaw. Uwan tatang, yuray ko basit ang umina ti presyaw. Sakbay nga apitak. Ay, gano nanginam mo ti presyaw? Amangan nung umina pa ngay. Iso nga yuray ko biit. Sa bagay agpatulong kanto iti asawam. Sangkit atay si kalat at gargaraw ditaan. Bayan yung tatang. Sigurado masadot mo't lang dahi dyan, no ayabak at tulungan na. Ay, sana nasaya ati kasta nga aramid ti asawam. Siyak tuman, ti mangkasawkin ko na. Ay, kwa, bayan yung tatang. Ay, saan? Barang agbayin di asawam, no siya, ti makisarita. Tatang, apay ngay may kayo? Aday bagayo? Kaya't ka kumakasarita, anak. Anya aya ti ibagayo. Kuma, amumot at tulungan ni imong kadagiti trabaho na. Saan kat ngagbibiyag ka kasla prinsesa? Tinulag na kayo kaditi asawak? Tapno umay yung ibaga kanyak ti kasta, tatang? Saan? Bukod ko kapanunutan da ito'y. Gaputa, masya nakiti asawam. Saan tupay ngagreklamo? Da kayong tulakit din tagreklamo. Apay, umapal kayo, aya? Na, ay saan kalasadot? Bastos ka pa'y. No awanan ti bagayo, pumanaw kayon, tatang. Sakbay amalipatak, ada kayo ti ama ti asawak. Mala, pumanawak. Ngem tandaan da ito'y Saan nga agnanayon akas talat tanter aramidam iti anak kaw? Ha? Oh, Pumanaw kayo kit din. Nagadupay lang ay bagbagayo. medyo dakkel mo tayo naglakwak iti kamote. Sigurado ang maragsakan ni bakit ko. Agawid aman langan. Ay, nimot manang iska ti masabat ko. Ay, naimbagngal na mo, manang iska. Sa dino ti papanam? Mapanak iti ospital imong. Nah, abay, asino ti na ospital? Iti anak ko. Ay, Rimuarak laang iti ospital tanapanak nagbirbirok iti pagutangak. At dangamin agas anas ken agatangak. Ngam awan met masapulak ngagpautang. ay kastaya. Manuti ka sa pula, manang. Uray 2,000 ko mati utangak. Ada ka di kwartam ading ko. Ay, ada. Takalaklakok iti kamote. Mala, utangin nyo pailaan. Bayadan yun to. Into na dan kwartayo. Tani, kaasi ti anak yaw. No sana may gatangan iti agas. Ay na, agyaman nak ading ko. Si kalagayam ti makatulong kanya. Awanan yaman naman ang. Ay kit ingka nga rodan di ospital Ang mga nuro-urayan na kayo ti anak yaw. Apay aday to'y lang tinaglakwam iti kamote. Kat nagngin na ti presyo ita. Pasensya ka na bakit? Ang inutang ni manang iska ti daduma. Ada ka nung amin iti ospital ti anak na. Ay, naglaingan dayjay nga iska. Apay asikat asit gan na. Apay, no sikat agkasapulan. Patsyam apautangan da ka dagita atat tao. Bakit? Kaasi mayt no saan ko apautangan. Awan usaran ti anak na nga da di ospital. Sana bali ta agbayad da jay. Awanan ka itibain. Mapan mo sublian jay kwarta nga impautang mo. Ay, gusto dahi ta na panagungungit mo bakit? Umay ka man kidita arakupang ka. Di nakarakupan. Tamakapungpong tutak unay kan ka. Ay, kagatan ka man lang. Ay! Anay ko! Anay! Ay, darang ti imak. Ay, naglablabas ka na. Ayop ka! Apay atin ni Babnak ngay! Ay, napusin something ipon ko! May sapay kidya! Awanan ka, itibain! Agsinatan! Panawan kan! Pumanaw kan! Total, awan mo't lang ti sir-servim nga asawa! Talaga, panawan kan! Apay ngay nanang, Jack matan mauray nga umay naksukunan ti asawa ha? Ay,
Nagturod ka anang karit iti sina. Ita, namnamaam gayam nga umay nakasukunan. Jak gayam kabailan ang mapukaw ko ti asawa, nana. Day takot nga minti bagbagakon ka tawan pa nang ipatag mo iti asawam. Nalabas nga minti aramidam iti asawam. Ita, ang mga nun naragragsak paikit din ita, tawang ka. Nalabos kayo, mate. Kitagpay sumati ibagbagak. Nanang, anya nga'y tirumbang nga aramidag. Mapan mo ka sa uti asawam. Kat ibagam nga agbalbaliw kan. Sige, nanang. Kasta ti aramidag. Ngamnay, siguraduam nga agbalbaliw ka. Tano saan ka pala nga agbalbaliw? Amangan no saan nakanton nga ikan iti maikatlo agondaway. Ay, sika magti masabat ka. Apay, agawid kan. Saan na kan na kaya at makita ti anak ka? Kasta ka di ti imbagana kada kayo, tatang. Kinuna na anaragrag sakti biyag na itataawan ka. Gapaw ta maaramid nan ti amin na kayat na. Kasta ka di. Apay, papanam. Kasaritak ko mga ruti asawa, tatang. Agkidawak iti pamakawan na. Kan ikarek nga agbalbaliw akon. Ay, kakasarita ah. Barang no di nakapapanawan. Ala, ingkan. Apay nagparang kapailaan. Jak gayam kabailan ang mapukaw ka, lakay. Okay. Anya ti kayat mo mapasamak ita? Kwa, kayat kung ti agsubli dito balay. Agsubli ka. Ngamiti may sa kondisyon. Anya day tangay, lakay. Balbaliwam tinagalas nga ugalim. Kendi na kon kabkabilan. Gapo tano aramidam da ita. Jak bumdang amang balas kan ka. Uwan lakay, ikarig, agbalbaliw akon. Ditan gagayem, tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti agasawa, agin nayat ken agpinatagda. Tapno naragsak ti pamilyada. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.